Tar éis mo dúshlán chun na héadaí céanna a chaitheamh gach lá, bhíos ag iarraidh rud eicínt eile a dhéanamh le mo shaol dhigiteach, agus mar sin, thosnaíos le mo fón. I mo thuairimse, ní cóir go mbeimid i ngreim lenár bhfón, ach bhíos, ar feadh na blianta. Táimse chun taispeáint daoibhse conas tú féin a scaoileadh ón yoke seo. Scrios gach aip bainteach leis na meáin shóisialta. Má bhreathnaíonn tú ar mo ghuthán, chífidh tú nach bhfuil aon mheán shóisialta air. Dheineas an cinneadh chun na meáin shóisialta a úsáid san oíche ar mo ríomhaire glúine amháin agus tar éis 10 a chlog. 'Gus i rith an lae táimse in ann cloí le sceideal ar aip darb ainm Hootsuite. Le Hootsuite, táimse in ann tweets 'gus teachtaireachtaí Facebook a sheoladh amach ach mar rogha nílimse in ann m'amlíne, fógraí nó freagairt a fheiscint. Mar sin, níl an tarraingt ann. Úsáidimse Instagram nuair amháin atá pictiúirí le roinnt agam, 'gus níl aon cinn agam fé láthair. Scrios gach aip nach n-úsáideann tú go rialta. Glaotar na ar eagla na heagla aipeanna ar na cinn seo. Ach ná ní déanaigí dearúd go bhfuil tú in ann na aipeanna san a íoslódáil go héasca sa todhchaí. Ní mian liom go mbeadh aon rud ag cur isteach orm, agus anois níl agam ach na cinn a úsáidimse gach uile seachtain. Múch beagnach gach fógra. Seachas rudaí tábhachtacha ar nós WhatsApp, glaochanna, Find My iPhone agus Reminders, tá beagnach gach fógra múchta agam ar mo ghuthán. Tá giuirléid ar m'iPhone darbh ainm Screen Time, 'gus bhíos in ann an méid ama a rabhas ag caitheamh ar mo ghuthán a fheiscint, an aipeanna a úsáidimse de ghnáth, 'gus cén mhéid amanna phiocas suas mo fón. Giuirléid a bhainfeadh an dallamullóg díot. Tá aipeanna eile chun seic a dhéanamh ar an stuif so, mar shampla Moment agus Checky. Bain na giuirléidí de do bhfón. Táimse ag labhairt faoin iPhone toisc gur b'in atá agamsa. Luas Screen Time cheana féin, ach b'in an t-aon ghiuirléid atá agam. Bhaineas na cinn eile ionas go mbeadh scáileán deas glan agam. Múch, Raise to Wake. Séard is brí leis sin ná feidhmiúlacht san iPhone, agus gach uair a phiocann tú suas an fón, lasann sé suas agus bíonn fonn ort do fón a sheiceáil. Ach tá sé an-éasca é sin a mhúchadh. Téigh go Display agus Brightness agus gliogáil an cnaipe chun é a stopadh. Athraigh do scáileán go liathscála. Chun é seo a dhéanamh, téigh chuig do socruithe agus brúigh Accessibility, ansan Display Accommodations, Colour Filters agus beidh an rogha agat chun liathscála a úsáid. Nuair atá beagnach gach rud dubh agus bán, ní bhíonn an tarraingt ann chun mo fón a úsáid. Múch do fón san oíche. Tá go leor leor staidéir foilsithe ag daoine fén neamhchaidreamh idir a gcuid codlata agus scáileán gorm. Múch do fón san oíche agus cuir é i seomra eile. Ceannaigh alarm fisiciúil ina áit san. Bónas. Ná cuir do ghuthán ar an mbord. Ar dtús báire, agus tú i measc daoine, tá sé thar a bheith drochbhéasach a bheith ag breathnú ar do fón póca. Tádar ansan chun labhairt leatsa, agus má chuireann tusa do fón ar an mbord, tá tusa ag rá dóibh go bhfuil an fón níos tábhachtaí ná na daoine os do chomhair. Múch an fuaim agus cuir é i do phóca. Anois, is breá liom mo ghuthán mar nílimse chomh gafa leis agus úsáidimse é nuair atá agam seachas a bheith air ag scrolláil gan smaoineamh. Céard a gceapann tú? An mbeadh tú in ann glanadh amach a dhéanamh ar do bhfón póca? An bhfuil tú gafa le teicneolaíocht? Go raibh míle maith agaibh a chairde as ucht éisteacht liom agus tá súil agam go mbain sibhse sult as an bhfís seo. Ná déanaigí dearúd chun síniú suas má tá sibhse ag iarraidh níos mó físeanna a fheicint sa todhchaí. Slán go fóill.